Neli patumi Angtong Ingti lapen Karbi content alam aputhak neli video upload lo. Labangso video along penang comments nangkepidun abang dopik. Karbi content ke Karbi Anglong nangsonse pin abangphu le kosonsi 50 lakhs Jagiroad along pen kepon pu kachinidunlo. Mate komatne si lason ningje tha pu ketoi ma. Lapuson ame penang atum karju abang do. Lasi Karbi content aphan nanglitum kopisi kamatha mate kopisi kipuji. Kardom don atum, ilitum Karbi akhei atum katherak amatsi kethekthelo don atum. Ilitum Karbi akhei kompik, ilitum Karbi akhei lakh pho throk a-Karbi anchot, bonta me ning isi kedui aphan ining hanghe. Pining 2026 census along, mane ke Honghari si chetok nangpo, mane ke Hemphu si chetok nangpo, mane ke Barithe si chetok nangpo pu-an arta do muchot chot atum anta me pherangke hangsi alanglitum penang lam kacharvo mate lam kacharbok lapusonsi nangthan ronglo ili ove kimi atum aphan. Mane aphan diya chohang nangji tho kaningje chokche, mane aphan lason nangji tangho pu-an seme patumi tumi dik an ame ilitum news channel along theklonglang. Lasi lapu-anvet ilitum Karbi akhei kejumpik anta me ning isi do thekthelang. Labangso alam komatne than pare mate komatne chingvaiji aphan lapuson council pen dui mane pusi matha bomlo. Patumi chingvai ke chingvailo ason labangso alam pining census along kopisi kachetok nangji ma. Lapen Litsong Rongphar tame inut Karbi pu alang chechini pen kachetheraksi penang alam ke ningjelo, pine aning kekang pen aning ke-oi pen penang alam ke ningjelo. Ilitum Karbi akhei atum ning isi kedo thekthe apot. Lasi Litsong Rongphar ko-an kaningje ahok ma, nanglitum comments along than pachini tha lapen nanglitum kelang pajut ik thorno. Asitin along mat ke ning isipet kedo thekthe, kachingri re, eklaivet kedo de, ego, attitude pu asitin along mat ke ilitum ke along tin along mat ke laso abang chepathe nangnelo. Amutpi alam abang ke hedi ilitum katheraksi kethekthe ilitum ke, ilitum a-Karbi atum ke. Non labangso census along Karbi atum amutpi akemang abang ke, athepi abang ke, Karbi atum abang ke methang kardom kardi, chorkli chophejo aron atang dokok pusi, ilitum ke Hindu ke chetok tilok, aron barim atum kopine sonbak chetok unvetpo pu athepi ke hala anchot. Non abang ke la lakh thom lakh phli vet a-Karbi si, komane ke Hemphu nim tangho, komane ke Honghari tangho, komane ke Barithe tangho pu. Hari dhorom amen pen, arnam amen pen, eklaivet, elongvet chit, dhorom amen pen keja abangphu atum, dhorom amen pen sai keklem atum, kapangri kejapon atum, elong pen chingki pen chingvai pen, ethevet riponlote choklo mati. Non ke Karbi Recho chokche, Karbi Recho diya nangchohang nangji tangho, amuka chokche tangho, alangtum kaningje chokche tangho, Barithe nangji tangho, Hemphu nim nangji tangho pu. Lapusonsi kalili kalanglang kachepangjar lok, kachipu totlok, kachiningje totlok si non anta theklonglang. Akenangsot kopima halaso alam chingvai pen chethanpon pen ethevet kopima khei aman pen alam do ladak ke aron barim atum jasemetvet Hemphu Barithe mate Honghari pu pen anparta amutpi ke Karbi atum isi akhei aman pen alam si ladak kedo pulo tangte khei aphan kapathe amen pen ke elongvet chelang pen chingri pen chingki chethan pen ethevet riponlote choklo mati. Non ke kiriponji alam achingvai ave, kachingvaiponji alam ta chepathethe, non abang ke social media pen mate pherangke call po, press meet call po chepu totchot, chiningje totchot. Asitin along mate ilitum jongsi kachingri re, ning isipet kedo de, lapu dinghak pulo pulo tangte Karbi atum akemang, Karbi atum kesung, Hemprek tangho, longle phelang akesung tangho pu. Asitin along akesung along abang ke kejokpetji pu ke hala ke helopik alam lo ti. Sorkar atum nangkepekji nangkelangji pu ke helopik alam lo, lahelo si pini arni anta kaita ilitum ne bang amek aber pen nanglanglongloklo. Pini arni anta laso apotsi kaita aphan ke nangber sitlongloklo, pi apot ma pulo tangte kaita ilitum ke ining isi kedo abang chepaklang thekthedet. Non arnam arni amen ke-en anta jongsi ning isipet chepaklang thekthelang. La lakh thom lakh phli vet a-Karbi anta komane atum ke Hemphu nim chetokpo, komane atum ke aron barim, komane atum ke Honghari chetokpo, mane atum ke Barithe chetokpo pulote kopi amek pen ilitum aphan nangkelanglang. Ko-an ardi nangpilang ilitum aphan. La eklai la asapso ere Karbi jala ta anuttin ekrong lapu chethak jam hala pen an, hala keman pen anpar kopisi kedolang. Pasan chom krai pen anpar kopisi kedolang. Lasi jasemetpet Karbi Anglong atok eno kedo atum tame social media along kachepangjar anparte dhorom amen pen keklem kejalin atum nelitum jokjak tame kalite arnisi bak chingki thechan chingvai amat ilitum elong bak kachingki kachethan abang, Apor ahok amat haladak chingki sar chethan sar pen ethevet kiri ponji aphan, ethevet kacherai ponji aphan, eklaivet kachepaklang pon thek jasemet pet Hindu pu abang, Hinduism mate Hindu pu halaso abang kachetokte pen Karbi atum methang bisar kindar methang chorkli chophejo kardom kardi aron do, halaso aron aphan chetokvetpo pu hala eson lo lapen anparta me haladak abangke khei kachingri lapen khei aman peng alam ta haladak do. Apotsi bang nangkapangnek choi abang klem nangne, bang nangkapapu choi abang klem nangne, eklaivet isivet pen pe ilitum klem pon lonang. Lasi kadokave do-an abangphutum tame laso abangke anuttin nangkamatha parsi ik tha, asitin nongma chepatherek meme asai klem nangne, eman kachepave asai klem nangne, bang nangkapangnek choi, kachingri re, ning isipet kedode, ne henlo kechok, halabangso ego tangho, attitude tangho, halaso abang ilitum angbong chepavepin pen eklaivet kachethan kachingki ponji aphan halabang bor-i pon sinang. Lasi anuttin atum tame pupu keklem kedam dhorom amen pen karjap keklem kedam abangphutum do-an atum tame elongvet kachingki kachethan pen kachepalamso pen kachingki kachethan pen itum kapachok pondetji aphan laso aphan abang bor-i pon sinang. Lasi anuttin aphan tame laso alam abang ardi en ponpo sining theklo kali pulotangte eman kave bang ekangnek choi bang epu choi ardi kave pen anpar akaprek thangna kalitaji bang lapen lapusi jut-i binji. Lasi anuttin do-an aphan tame choningri lethotlo lapen anuttin ta ardi enpo pusi ning theklo. Non apor ilitum Karbi akhei atum ning isi do thekthedetlo. Mane ke dhorom alam pensi non an tame jutje plengplelo. Mane itum ke dhorom aphan kahijim pupo. Mane ke dhorom amen pen chedamde chevangve lapu an tame ilitum Karbi akhei along dolo. Lason thakthak party alam pen tame lapu kachobhong-i, kachetheng-i, ma chedamde chevangve lapuson kachelangselet lapuson tame dolo. Lapusi ilitum ke dambomlo non anta sulibomlo. Ning isi kedoji aphan abang ining hanghedetlo ili Karbi akhei atum abang. Lasi labangso alam abang ilitum chechini rep nangpo. Ilitum Karbi akhei atum ke ke-ongpik kali lake baduta chechinilo ke. Ilitum Karbi akhei ko-ansi doma. Lapen non ateng pulote ilitum Karbi akhei atum ning isi kedo thekthe pen kichi kibi aso atum alam karju pensi ilitum mo jut-i kok-i don atum. Lasi Karbi atum ning isi do nangji. Lasi pini a-video abang ke la-an chotlo don atum. Jongsi langmesen pulote like, comment ta pinon lapen nanglitum labangso a-video nanglitum nang share pinon. Tangte dumi thakme, kardom, kurvangthu.